interfaith dialogue, we always reiterate the fact that we have no issue whatsoever with the Jewish faith, with the Torah, and in Iran, with the practice of religion. Our only issue is with the Bible. We do believe that anyone who enters the arena under the auspices of Zionism intends to conduct bring about oppression. Anyone does that under the auspices of cover of Christianity, it has the same type of issue for us. And if someone does that as a Muslim, و همین دلیل ما داعش رو مسلمان نمی‌دانیم. That's why we never recognize the members of Daesh as Muslims. ولی تشکیل لا اله الا الله دستشون می‌دیم. Yet they traveled and conducted crimes and took hundreds of thousands of lives with the flags of there is no. جنایاتی که داعش کرد هیچ مسلمانی معترض نیست. So they committed as so-called Muslims cannot be justified in anyone's faith. Yet they pretended to be Muslims. امروز صهیونیست‌ها می‌خوان چهره یهودیت رو خراب کنن، در حالی که ما یهودی رو معتقدیم که غیر از صهیونیست‌ها هستیم. The Jewish faith, but we draw a clear distinction between Zionism و این کار شما که در واقع اعلام می‌کنید ما یهودی هستیم اما ضد صهیونیست‌ها هستیم. کار پسندیده است. Against Zionists, that is something to be commended. We went to visit our leaders to the Ayatollah Khomeini. He clearly stated the difference between Judaism and Zionism. آیت خمینی هم دیدار کنیم و خدمت ایشون هم دقیقاً مطالبی که فرق هست بین یهودی بودن و صهیونیست بودن رو به ایشون هم رساندیم. And we found throughout the history of the Islamic Republic of Iran, تاریخ جمهوری اسلامی ایران مشاهده کردیم protected the Jewish community. جامعه یهودیای ایرانی رو حتی تا به امروز مورد حمایت قرار دادن، مورد تحت چارچوب آزادی کامل قرار دادن. And you're only distinguishing that Zionism is nationalism, nothing with the religion and unacceptable the occupation. تحت عنوان صهیونیسم که ربطی به مذهب و باور ما نداره.